Hathai kotor laharo dadak sidak thutailaima bai malkhung, Max malkhung bai bus gari malkhung speed khe chalokmani bagwi thutailainani nangkha. Obo haino patimung belai kheno kotor wngwi thangkha hathai kotor laharo. Obo haino tongkosong bororok sago dukhu manani nangkha, belai kheno uanama singsa. Abo haino tabuk sak ham nogo twlangjak, tabuk jotono thwimara chajak. Obo haino malkhung belai khe speed chalokmani bagwino omo hai patimung wngnani nangkha hathai kotor laharo. Chaiwi naitongdi chini Ha News. স্টেবল। এটা মহিলা। Injured, heavily injured. বড় গাড়ি আইতো না, বড় গাড়ি আইতো না, বড় গাড়ি দেখতে পাচ্ছি। এবং ম্যাক্সিমাম যারা হইছে তো। ড্রাইভার তো একটু নাই বলছি আমরা। নাই বলছি। আছে, বাজছে। গাড়ি, দুইটা গাড়ির মধ্যে সংঘর্ষ হয়েছে এবং অনেক ইনজিওর্ড হয়েছেন এখানে। তাদের ফায়ার সার্ভিস দিয়ে পাঠানো হয়েছে এখন। এবং তেলিয়ামুড়ার ফুড কন্ট্রোলার সাহেবও আছেন আমার সঙ্গে, আরও অনেকেই আছে। I am sure that যারা injured, fire service দিয়ে আমরা পাঠালাম, আরও যদি কেউ থাকে ফায়ার সার্ভিস আসবে। তেলিয়ামুড়ার এসডিপিওকেও বললাম, উনিও আসছেন, দেখবেন। If there is any help required, আমরা সবাই আছি, we are helping. Sir, কতজন মতো আহত হয়েছে? I think it will be around 9-10 John. Around 9-10 people. Sir, heavily 10 plus R injured 20-25. Road accident.